Nyei mbuo daux gaux koi ziangh hoc oc. Laengz zingh Ziouv. Ziouv beu jienv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic ih ndorm yaac duqv Ziouv nyei njien-youh baengh orn aengx duqv nzuonx daaih fu-sux Ziouv, Zaangc Diex Ziouv Tungh. Ih zanc yie mbuo yiem jienv deix meih Ziouv caux dongh yiem yaac bun yie mbuo maaih baengh orn nyei. Maaih deix yaac mv duqv daaih yiem biauv, maaih baengc lauh ndaauv, ninh mbuo yaac mv haih longx, mv baac tov Ziouv domh qaqv tengx jienv ninh mbuo, bun Ziouv nyei ndie-sai haih maaih ndie bun ninh mbuo ei duqv zuqc ninh mbuo baengc, yaac bun ninh mbuo haih siepv-siepv mietc longx, yaac haih duqv daaih nzuonx daaih fu-sux Ziouv, Zaangc Diex Ziouv Tungh. Mv gunv gorngv ih hnoi yie mbuo maaih camv fai maaih zoqc, yie mbuo oix fu-sux Ziouv, yaac meih Ziouv bun yie mbuo maaih baengh orn yaac duqv taux naaiv, yaac beu jienv yie mbuo, bun yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc yiem meih Ziouv nyei nza'hmien duqv longx miuz ndaangc. Laengz zingh Ziouv oc. Ziouv, ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo oix koi ziangh hoc daaih fu-sux Ziouv, yaac ih hnoi aengx taux third week nyei team baaux nzung ceng Ziouv, yaac yie mbuo aengx maaih fin-saeng yaac dorh Ging-Sou nyei waac daaih orn yie mbuo hnyouv. Tov Ziouv bun cong-mengh ninh maaih baengh orn nyei, yaac gorngv duqv Ging-Sou bun yie mbuo muangx nyei. Ziouv aac, yie mbuo hnangv naaiv koi norm-norm ziangh hoc dorh ziec dengv Yesu nyei mbuox koi baac. Aamen. Baengh orn ndorm oc. Mbuo yietc zungv longx nyei fai? Buatc maaih deix buatc wuov ndau wuov hmien mv nangc njang mv nangc longx fai? Mv buatc njiec nyei aqv. Mv buatc nyei aqv. Yie ndau wuov oix mangc deix mienh muoz nyei nyaah nyei aqv. Ok, mbuo gorngv jatv oc, nduov mbuo yietc zungv ndau wuov, ih zanc baengh orn nyei nor, mbuo yietc zungv souv jiez sin baaux nzung ceng Tin-Hungh oc. Piano mv ziex nor. Piano mv mbui nor. Lomh nzoih oix ceng Tin-Hungh, yie mbuo nyei Zaangc Diex. yie haiz meih ih hnoi. Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Meih fungx maengc bun yie, yie bun ceng hnamv meih. Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Maiv gunv ziangh fai daaih, maiv gunv jaav fai zuqc nyiemc, yie ziangh weic longc nzengc yie hnyouv hnamv meih. Yie ziangh weic gorngv waac yaac juangc caux Ziouv yangh jauv. Yie ziangh weic baaux ceng Tin-Hungh nyei mbuox. Tov Ziouv yie nyei hnyouv. Tov Ziouv yie nyei hnyouv. Meih fungx maengc bun yie, yie bun ceng hnamv meih. Tov Ziouv yie nyei hnyouv. Maiv gunv ziangh fai daaih, maiv gunv jaav fai zuqc nyiemc, yie ziangh weic longc nzengc yie hnyouv hnamv meih. Yie ziangh weic gorngv waac yaac juangc caux Ziouv yangh jauv. Yie ziangh weic baaux ceng Tin-Hungh nyei mbuox. Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Meih fungx maengc bun yie, yie bun ceng hnamv meih. Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Maiv gunv ziangh fai daaih, maiv gunv jaav fai zuqc nyiemc, yie ziangh weic longc nzengc yie hnyouv hnamv meih. Yie ziangh weic gorngv waac yaac juangc caux Ziouv yangh jauv. Yie ziangh weic baaux ceng Tin-Hungh nyei mbuox. Tov bun Ziouv yie nyei hnyouv. Tov bun Ziouv yie nyei hnyouv. Meih fungx maengc bun yie, yie bun ceng hnamv meih. Tov bun Ziouv yie nyei hnyouv. Maiv gunv ziangh fai daaih, maiv gunv jaav fai zuqc nyiemc, yie ziangh weic longc nzengc yie hnyouv hnamv meih. Yie ziangh weic gorngv waac yaac juangc caux Ziouv yangh jauv. Yie ziangh weic baaux ceng Tin-Hungh nyei mbuox. Baaux liuz diuh nzung haiz hnyouv njien-youh a'hneiv gauh oc. Bungx piano hlo deix loh. Piano hlo deix. Helen. Norm naaiv 111. Da'feix. Ziouv fongc horc nyei cuotv oc. Laengz zingh mbuo yietc zungv caux jienv souv oc. Yie mbuo Tin-Hungh, yie mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu Giduc, yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex nyei en, bun yie mbuo hnangv naaiv maaih ziangh hoc daaih baaix ceng Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi Ziouv Tin-Hungh aac, zanc yie mbuo taux fongc horc ziangh hoc, yie mbuo qiemx Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv, ceix njiec bun yie mbuo, ceix njiec bun yietc zungv jiu-baang doic maaih nyaanh daaih fongc horc, weic zoux Ziouv nyei gong. Mbuo laengz zingh Zaangc Diex, dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Nzung gorngv jiex daaih nor, mbuo yietc zungv jiez sin daaih ceng Tin-Hungh oc. Yaac maaih diuh duqv zueiz aqv. Laengz zingh souv. Yie naaiv mingh bungx mbuo nyei phone sekv mingh ih hnoi maaih dongh wuov siang-sienx nyei guanh oc, daaih faaux lengc jeiv nzung bun mbuo muangx, mbuo mbenc jienv mbuo nyei hnyouv muangx ninh mbuo nyei sing-qiex oc. Ih zanc norm ziangh hoc mbuo tipv zipv nduov fin-saeng oc. Good morning. Baengh orn ndorm bun taux mbuo yietc zuangx mienh muoz-doic oc. A'hneiv nyei zipv mbuo mienh muoz-doic yiem go yiem fatv bieqc daaih buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ih ndorm. Welcome, friend and family. Come far or near this morning to worship our Lord. We'll welcome you all, okay? Laengz zingh mbuo yietc zungv oc. Yaac a'hneiv nyei laengz zingh ninh mbuo dorh nzung nyei guanh nyienz piano nyei, mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Dorh ziec Tin-Hungh. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv, Ziouv za'gengh longx haic. Dorh ziec Ziouv nyei en, buatc ih ndorm mbuo mienh muoz-doic a'hneiv nyei jatv jienv niaa. Ih hnoi yie buatc mbuo ziex dauh buatc njien-youh haic, daaih mbuo buangv nzengc hnyouv oix muangx Tin-Hungh waac ih ndorm. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih ndorm nyei Ging-Sou yie gorngv taux, yie hnamv daaih mbuo haiz jiex fai mv haiz jiex, mv baac mbuo jiu-baang naaiv mbuo qiemx zuqc haiz oc. Giduc mienh qiemx zuqc zei nyei fai? Does a Christian need to fast? Mbuo maiv haaix dauh zei jiex. Yie naaiv Sung buoz mangc gaax maaih dauh zei jiex. One, two, three, four. Four hnangv. Four caux jienv yie five hnangv. Nyei maaih deix biaa laanh mienh duqv zei jiex hnangv. Dongh wuov deix naaic mbuo mv gaengh duqv zei jiex, mbuo mv gaengh haiz jiex. Mbuo muangx gaax ih hnoi Ging-Sou nyei waac oc. Za'gengh longx, longx nyei, mbuo horpc zuqc hiuv nyei, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo laanh laanh mienh zuqc hiuv taux zuqc zei nyei jauv. Ging-Sou ninh mv njaaux taux mbuo gorngv, meih oix zuqc zei, fai meih mv zei mv duqv naaic mv maaih oc. For those, I think it's good for you today to learn from the Word of God that talk about the fasting. So for those you haven't fasted before, I think it's good for you to know the message today. It might help you to change your mind to take a time to fast and to talk to God, you know. Ging-Sou yiem naaiv maaih ndaauv nyei mv baac yie mv doqc, dangh yie mborqv jienv yiem gu'nyuoz maengx nyei, bun mbuo mangc taux hiuv taux oc. Porv mengh waac, zei jienv se hoqc guangc nyungc baav nyanc hopv nyei ga'naaiv. I ziex hnoi naaiv se maaih ziex nyungc zong-zei caux buoqc zaangc nyei jauv zoux weic ziex nyungc nyei. Fasting is the practice of abstaining from food and drink for a few days. It is a common practice in many cultures and religions and has been used for a variety of purposes. Jiez gorn nyei waac mbuo haiz porv mengh waac weic haaix diuc mbuo zuqc zei. Zei se mbuo zuqc guangc donx baqv lai-hnaangx, dongh mbuo oix loz nyanc nyei mbuo zuqc guangc deix nyungc. Fasting is sometimes you give up some food you'd like to eat, but you give up for a day, or maybe skip one meal, who knows, things like that. Okay? Ganh hoqc zoux oc. Ganh oix hoqc zoux. Zei jienv se duqv bieqc hnyouv ganh lengc jeiv oix daaih. Ganh oix zoux siouv weic taux lingh wuonh wuov bung. Voluntary practice. Fasting is generally understood as a personal choice, a voluntary act of devotion and spiritual discipline. Mbuo gorngv taux zei naaiv, se mbuo ganh oix zuqc oix nyungc, mv zeiz mienh aapv. Ging-Sou yaac mv aapv mbuo, mbuo ganh oix zoux wuov nyungc. Fasting, so it's not something that you have to do, but you want to learn something you want to do, okay? Mbuo nyei sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc naaiv, mbuo maaih nyungc baav naaic mbuo mv haiz jiex, mbuo mv zoux jiex nor, mbuo oix hiuv, oix hiuv duqv mv nyungc. So for our Christian walk, sometimes we need to learn something, the new way you haven't adopted into your life. You need to learn from it. It might be useful, you know. Weic haaix nyungc meih zei duqv longx? Why is fasting good for you? Mbuo mangc taux zoux jaic, weight loss. Yietc nyungc mbuo gorngv taux zoux jaic naaiv, hnangv yie naaiv ba'laqc junc diqv dien mingh naaiv, yie zoux jaic wuov. Mbuo buatc yie junc nyei fai? Junc gau oc. Nzunc baav mbuo mv buatc, yie zuqv jienv daaih mbong-mbong nyei oc. See, that's what I need, a weight loss. I need to fast. Skip some meal, so I want to lose some weight. See, maaih ziex nyungc mbuo zoux jaic naaic, maaih nzunc baav mbuo haiz mbuo ganh hniev haic, cai faaux. Janx waac gorngv scale, mbuo mienh waac hnangv, ciangx oc. Faaux mingh caaiv daaih zorqv guinh dorng nzengc mingh aqv. Se hnangv nor naaic, mbuo oix zuqc jaic diqv dien laaix mbuo hnangv nor zoux, mbuo zuqc guangc diqv dien lai-hnaangx mv zeiz. Mbuo haiz jiex nyei fai? Mba'hnoi yie gorngv nzunc, yie mingh nziaauc nzunc daaih, yie nyanc biaa nzunc mba'fei aqv, jaic 5 pound naaic. Mbuo muangx dorngc fai? Nzunc baav yie mingh nyanc biaa nzunc mba'fei jaic hniev faaux 5 pound. See, that's another way to lose weight. Okay? Mbuo gorngv taux da'nyeic kang buoqc zaangc nyei jauv, religious observance. Mbuo gorngv taux buoqc zaangc nyei jauv, maaih ziex nyungc buoqc zaangc, maaih deix naaic ninh mbuo gengh jienv nyei, oix zuqc zei jienv, zei jienv. Ninh mbuo gorngv oix zuqc zei mbu'ziex hnoi, taux haaix zanc haaix zanc ninh mbuo oix zuqc zei. Maaih deix ninh mbuo hnangv naaic zoux, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh, maaih deix ninh mbuo zei lorqc, mv baac maaih deix yaac mv zei. Weic zuqc ninh mbuo gorngv nziex zei nyei jauv naaiv mv qiemx zuqc nyungc. Say for those, some religions, they need to fast all the time, but for a Christian, maybe you never heard before, sometimes we don't even practice for the fasting, but I think we need to learn from it. Da'nyeic diuc mbuo gorngv taux baengc zingh oc, miracle reason. Se gorngv mbuo sin zaangc benx baengc daaih, mbuo nyei ndie-sai fai mbuox taux mbuo gorngv mbuo oix zuqc guangc haaix nyungc haaix nyungc oc. Se gorngv mbuo mv guangc nor naaic, mbuo nyei baengc naaic mv haih longx. Sometimes for the medical reasons, the doctor told you, you have to skip or abstain from this kind of food you don't eat. If you keep doing it, you might add into seriousness, you know. That for medical reasons, sometimes we have to listen to your doctors. You have to avoid some other food. See? Naaiv se gorngv taux buo nyungc nyei jauv. Mbuo gorngv zei nyei jauv se haih mingh taux naaic oc, bun mbuo hiuv taux. Nzunc baav mbuo kungx zei taux wuom fai zei biouv wuom oc, water fasting or juice fasting. Nzunc baav mbuo zei mv hopv wuom fai mv hopv biouv wuom la'haaix naaic mbuo zei jienv. Nzunc baav hnangv nor. Yie gorngv taux diqv dien yie ganh nyei personal bun mbuo muangx oc. My personal, what I've been fasting over 10 years. Yie gorngv taux zinh ndaangc nyei ziangh hoc, yie zei nyei ziangh hoc. Mbuo hnamv daaih yie zei ndongc haaix lauh? Mbuo se guess gaax, yietc hnoi fai i hnoi? For those you want guessing, how long I fasting? Nyungc mbuo nor ndongc hiuv aac. A'ndorm yie njomc bun nyei sieqv dorn muangx wuov mbuo haiz mingh. See? 7 day oc. 7 day naaiv yie daic mi'aqv loh. Okay, I did. You're right. I did fast 7 days. Yie zoux jiex nyei, okay? Yie wuom yie mv hopv. Ga'naaiv yie mv nyanc. 10 hnoi lungh ndiev naaiv yie straight fasting. Yie zoux jiex nyei. Se gorngv mbuo zoux taux, yie mbuox mbuo, da'yietv hnoi naaic mv benx nyungc, da'nyeic hnoi mv benx nyungc, da'faam hnoi mv benx nyungc. Taux da'feix hnoi nor haih mau aqv. Sin zaangc mau jienv njiec, okay? Haiz mv nangc henv aqv. Se gorngv nyei mueiz-dorngh zouv lai-hnaangx daaih haih ndaang gorx, congx zuqc haih ndaang gorx. Okay? For those, I let you know, I have been fast for 7 days before, straight fast, 7 days, no eat, no drink. First 1, 2, 3 days, no problem. Okay, after the fourth day, you feel like weakness coming your body. Feel like fourth, fifth, sixth, when my wife cooking, smells so good. Okay, I have to stay away from kitchen area. It's hard, I tell you, it's hard. When you fast that long, it's very tough. Mv baac se gorngv mbuo zei, mbuo laengz liuz nyei waac naaic, mbuo zuqc zoux taux ziangx. Mv dungx bungx ndortv mbuo laengz nyei waac. When you commit to fasting for that long, you have to commit to it. Don't break it, okay? You have to do it. Se gorngv mbuo zoux mv duqv, mbuo mv dungx zoux. Mv dungx zoux. Se gorngv mbuo zoux nyei hoqc zoux diqv dien jiez gorn hnangv, zoux mangc hnangv oc. Se gorngv mbuo oix zei nor, mbuo mangc gaax oc. Ginv dongh haaix nyungc oix zuqc zei hnangv hnaangx, orv, ga'fei, ga'naaiv lanz, haaix nyungc yaac longx nyei, dongh meih a'louc nyanc nyei hnoi-hnoi nyei ga'naaiv. Pick some time to fast from, like, rice, meat, coffee, snack food, or anything else that you would normally eat almost every day. Nzunc baav se gorngv meih haih ginv duqv zei duqv, nzunc baav meih guangc donx hnaangx, guangc donx orv, fai guangc ga'fei, mv hopv. Se gorngv mbuo haih zoux duqv naaic, mbuo yietc nzunc guangc nyungc, guangc nyungc nyei, mv zeiz yietc nzunc guangc, mv baac yietc nzunc guangc nyungc. Hnangv nor naaiv haih tengx duqv mbuo nyei buonv-sin oc. Eventually, will you adapt to it? It will help your body adjust to it. Okay? Yietc hnoi nyanc i nzunc, nyanc njuov caux hopv wuom hnangv, nyanc biouv caux biouv-nyim hnangv. Zoux douc meih kungx zei jienv hopv wuom yaac longx nyei. Okay, maybe two meals a day, only bread and water, only fruit and nuts. Then eventually you will get to the point that you may want to have a water fast, you know. Se gorngv mbuo haih zoux duqv hnangv nor naaic, longx nyei. Yietc nzunc mbuo guangc diqv dien, guangc diqv dien, ninh tengx duqv nyei nyei aac. Tengx duqv mbuo buonv-sin oc. Nzunc mbuo mangc taux hungh diex zei yiem Loz-Ging Sou oc, hungh diex zei. Hungh diex Ndaawitv zei oc. Ndaawitv weic wuov dauh dorn jouh Tin-Hungh. Ninh zei maiv nyanc haaix nyungc, bieqc ninh nyei biauv ziangh muonz bueix ga'ndiev ndau. Naaiv Saa^mu^en 12 zaang 16 yiemc oc. Ndaawitv zei weic ninh nyei gu'nguaaz aav lamh daic aqv. Zei nyei jauv biux mengh nzauh caux kuonx hnyouv nyei sic. King David's fast. King David pleads with God for the child. He fasted and spent the nights lying in the sackcloth on the ground. 2 Samuel 12:16. David fasts and weeps for his dying child, demonstrating fasting as expression of grief and sorrow. Mbuo mangc taux Ndaawitv Hungh nyei, ninh zei nyei nza'hmien, zei weic zuqc ninh dorn benx baengc daaih, aav lamh daic aqv. Ninh mv maaih za'eix aqv. Ninh gorngv, Yie oix zuqc zei, zei jienv mv nyanc mv hopv. Tov nyei Ziouv Tin-Hungh, mangc gaax Tin-Hungh haih tengx ninh, korv-lienh ninh. Yiem ninh hnyouv, ninh nzauh, ninh kuonx hnyouv weic taux ninh zei se hnangv nor. Mbuo gorngv, mbuo ganh yaac zeiz nyei fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo haaix laanh mienh oix zei, se gorngv mbuo maaih something very, very bother you in your walk with God or your family situations or health issue, you want to fast, you take seriousness. Don't eat anything. You fast and talk to God. See, in that way, it help you. Se gorngv mbuo hnangv nor zei, mbuo maaih haaix nyungc kuonx hnyouv nyei jauv, mbuo weic mbuo ganh fai hmuangv doic, mbuo zei nyei jauv mbuo gengh lorz Tin-Hungh. Hnangv Ndaawitv Hungh nor, ninh gengh zei jienv lorz Tin-Hungh. Mv baac nqa'haav laai Tin-Hungh mv zipv ninh nyei waac, weic zuqc ninh zoux zuiz daaih Tin-Hungh mv maaih hneiv oc. Ninh dorn oix zuqc daic oc. How's that? Da'nyeic, Mbuo mangc taux hungh maac I^saa^te Zei oc. I^saa^te da'4 zaang da'6 yiemc, gunv mingh lorz da'faanh yiem Susaa Zingh nyei Yiutai Mienh gapv zunv weic yie zei maiv nyanc haaix nyungc, 3 hnoi 3 muonz maiv dungx nyanc, maiv dungx hopv haaix nyungc. Go and gather together all the Jews who are in Susa and fast for me. Do not eat or drink for 3 days, night or day. Weic zuqc naaiv dauh hungh maac ninh yaac maaih kuonx hnyouv nyei sic, weic zuqc yiem naaic norm deic-bung ninh mbuo maaih dauh janx nor, waaic nyei, ninh mbuo heuc Haamaan, fai janx waac gorngv Haman. Ninh oix mietc nzengc Jew, Yiutai Mienh. Ninh oix mietc nzengc fingx mienh. Ninh mv oix bun yiem lungh ndiev. Naaiv ninh daav za'eix daaih hoic mv guanh mienh. Liuz naaiv I^saa^te hiuv liuz, ninh ziouc heuc yietc zuangx mienh caux jienv ninh zei. Mbuo gorngv congregational fasting is like this one, you know, like this Esther coming to for the Jews, that his name is Haman. So he want to destroy or annihilate all the Jews. So that's why Esther asked Jewish people to fast with her before she go to see the king. Mbuo mangc taux ninh mbuo zei jienv nyei ziangh hoc wuov dauh, ninh zei baac liuz, ninh mingh buangh hungh diex. Hungh diex za'gengh bun ninh dongh ninh oix duqv nyei, ninh duqv zipv mi'aqv, weic zuqc Tin-Hungh tengx jienv buatc I^saa^te zoux nyei jauv zuqc. Tin-Hungh bun dauh hungh diex nqoi eix bun dauh hungh maac, ninh ziouc duqv zipv. Dongh benx ninh win-wangv wuov dauh oix zuqc daic, mv baac dongh ninh mbuo wuov guanh, dongh ninh zei weic ninh baeqc fingx ziouc duqv ziangh jienv. So this is a good thing for the Queen Esther fast for God. At last, she got what she want to see happen. So king granted to the queen so that the whole Jewish nation alive, you know. Naaiv se mbuo gorngv taux domh zuangx nyei zei. Se gorngv mbuo jiu-baang mbuo maaih hnyouv zei, mbuo haih zei duqv weic zuqc Ging-Sou nuqv taux mbung ndau gorngv taux naaic hnangv nor. Yie gorngv mingh kang yie skip aqv. Zuqc hnoi mbuo mangc taux Yesu zei nyei jauv. Mbuo gorngv taux Siang-Ging Sou aqv. Now we focus on the New Testament. Yesu njaaux taux zei nyei jauv. Meih mbuo zei maiv nyanc haaix nyungc wuov zanc, maiv dungx zoux hmien hmuangx hnangv beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh zoux. When you fast, do not look somber as the hypocrites do, for they disfigure their faces. Ninh mbuo zoux hmien hmuangx hnangv kouv kouv wuov. Oix zuangx mienh zieqv duqv ninh mbuo zei maiv nyanc haaix nyungc. Yie mbuox zien meih mbuo, ninh mbuo nyei zingh nyeic ninh mbuo duqv zipv liuz aqv. To show others they are fasting. Truly I tell you, they are received their reward in full. Mbuo buatc nyei fai zei wuov, nyungc mbuo gorngv hnyouv njuotv nyei mienh aac, hypocrites. Ging-Sou faan duqv ndaauv ninh gorngv beih zaqc hnyouv njuotv nor. Mv baac yie gorngv hnyouv njuotv nyei mienh aac. Hnangv zanc nor mbuo mangc taux maaih i norm hmien wuov, mbuo buatc nyei fai? Se gorngv ninh zei jienv ziangh hoc naaic ninh zoux nqa'haav kouv gau, buatc nyei fai? Se gorngv haaix dauh zei jienv yiem naaiv mbuo haiz kouv gau nor, mbuo zoux hmien hmuangx gau, meih mv longx fai? Yie zei jienv mv nyanc nor daaih kouv nor maah. See, that's mean it two faces. See, se gorngv mbuo hnangv nor zoux nor, Tin-Hungh maiv hneiv oc. Nzunc baav mbuo mv hiuv duqv mienh muoz-doic, ninh mbuo zei jienv, mbuo heuc ninh mbuo nyanc hnaangx, ninh gorngv, Yie hnyouv mv sie naaic. Se gorngv hnyouv, haiz ninh gorngv hnyouv mv sie nor, mbuo zuqc mengh baeqc aqv. Mv duqv heuc ninh nyanc, okay? For those fasting, you tell him or her to eat, he said, Oh, I'm not hungry. That means something going on. That person might be fasting. Who know? Don't bother him no more. Okay? Se gorngv hnangv nor nor, mbuo mv dungx nyauv ninh aqv. Meih mbuo zei maiv nyanc haaix nyungc nyei ziangh hoc oix zuqc nzaaux nzengc hmien, zorqv youh nzaatv jienv mba'biei baix sung. But when you fast, put oil on your head and wash your face. Se buatc nyei fai norm fangx ninh zei ziangh hoc baix sung nyei, zoux longx nyei. Hnangv nor Yesu njaaux nyei waac se hnangv nor aqv. Mbuo zoux sung nyei bun mienh zieqv duqv gorngv mbuo zei nyei. Se gorngv mbuo zoux kouv nor mienh zieqv duqv aqv. Meih mv longx fai aqv? Yie mingh taux nziaauc mienh muoz-doic, lauh haic mv buatc mingh taux nziaauc, nyei muoz-doic gorngv, Aa yo, Ziouv aac, meih ndongc naaic jaic aqv naaic. Meih mv longx fai aqv naaic? Aa yo, gorngv haeqv gorx yie aac. Yie gorngv mbuox ninh yie longx nyei lorqc, yie daaih ziangh ziouc jaic naaic. Yie nor gorngv mbuox ninh, se hnangv nor, mbuo hiuv duqv nzunc baav mbuo mv oix jaic lorqc, ninh ganh jaic, meih hnangv nor zoux. Nzunc baav mbuo mv oix junc, ninh ganh junc, meih hnangv nor zoux aqv. Right? Mbuo gorngv heuc mbuo mv dungx siemv mienh dongh naaiv aqv. Siemv mienh naaic mbuo zoux beih zanc hnyouv njuotv mi'aqv. Ging-Sou gorngv, ninh nyei fangx zeiv sueih binc ninh, mokv deix baac, jaic deix baac, sueih binc nyei aqv. Mbuo mv dungx gorngv oc. Gorngv naaic mv nzueic aqv. Ging-Sou aengx gorngv mbuox mbuo, weic naaiv, weic maiv bun mienh hiuv duqv meih mbuo zei, kungx meih mbuo mangc maiv buatc nyei Zaangc Diex hiuv hnangv. Meih mbuo Zaangc Diex, dongh mangc duqv buatc meih gem jienv zoux nyei sic, ziouc bun zingh nyeic meih aqv. So that it will not be obvious to others that you're fasting, but only to your Father who is unseen. Your Father who see what is done in secret will reward you. Mbuo buatc nyei fai? Gem jienv zoux nyei sic ndongc haaix yaac duqv zingh nyeic. Se gorngv mbuo dorng zuangx zoux nor, dorng zuangx ceng liuz meih zingh nyeic ndortv mi'aqv. Ging-Sou gorngv se hnangv nor oc. Mbuo se gorngv mbuo zei weic Tin-Hungh nor, mbuo zoux ziangx nor, nqa'haav laai Tin-Hungh bun zingh nyeic mbuo aqv. Nqa'haav laai waac oc, setv mueiz waac, buatc nyei fai? Stop hypocrisy, se mbuo buatc nyei fai? Ging-Sou Yesu njaaux taux mbuo, heuc mbuo simv nqoi beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh. Yesu gorngv mbungh nyei waac maiv dungx zei dorngc, haiz nyei fai? Oix bun mienh camv buatc meih zei. Naaiv Ziouv Yesu njaaux nyei waac oc, heuc mbuo mv dungx zei dorngc. Zei daaih bun mienh taaih naaic, mbuo zuqc ndortv yiem Tin-Hungh nyei bung aqv. Avoid hypocrisy. Jesus warns against fasting for wrong reason, specifically to seen by others. Zeiz fai? Mbuo mv dungx zei daaih bun mienh hiuv duqv gorngv mbuo zei wuov. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux nor, ninh gorngv mbuo benx hnyouv njuotv nyei mienh oc. Da'nyeic, mbuo zei ziangh hoc mbuo zuqc zunv hnyouv Tin-Hungh. Zei jienv duqv nyei zingh nyeic yiem Tin-Hungh daaih, maiv zeiz zoux bun baamh mienh a'hneiv. Zeiz nyei fai? Amen nyei fai? Focus on God. The reward fasting comes from God, not from approval of men fai others. Mbuo buatc taux naaiv, ninh zei nyei ziangh hoc ninh za'gengh ziepc zuoqv nyei hnyouv yiem Tin-Hungh bung, buang hnyouv lorz Tin-Hungh, oix hiuv duqv Tin-Hungh gauh camv yiem Tin-Hungh bung. Mv zeiz zei jienv lorz baamh mienh gorngv, Yie zei jienv oc. Mbuo zuqc hiuv duqv yie zei jienv oc, yie kouv nyei oc. That's wrong. Okay? Don't do that. Okay? Zei se lengc jeiv nyei. Zei nyei mienh oix zuqc nzaaux nzengc hmien, zorqv youh nzaatv jienv, maiv bun mienh hiuv. Fasting should be private. Believers should be anoint their head, wash their face, making their fasting always to others. Se Ging-Sou gorngv mbuo zei naaic mbuo lengc jeiv nyei, mbuo ganh caux Tin-Hungh. Nzunc baav mbuo zei mbuo zungv bun mbuo hnamv jiex dauh doic hiuv. Gorngv taux i hmuangv maah, yie zei naaic yie mv oix bun nyei muoz-dorngh hiuv. Nyei muoz-dorngh zei ninh, ninh mv dungx bun yie hiuv. Yie hiuv daaih naaic, daaih yie zouv la'naaic kuv, yie gorngv heuc ninh nyanc maah, nyanc maah naaic ninh qiex jiez oc. Se gorngv hnangv nor, hnyouv sie nyei, meih gorngv jienv ninh nor, ninh mv baengh orn aqv oc. Zei jienv naaic ninh haiz hnyouv sie gorx nyei. Hnangv nor mbuo zei naaic mbuo duqv bun ganh dauh hiuv, benx lengc jeiv nyei sic, Tin-Hungh ziouc ceix fuqv bun mbuo. Ok. Lorz yienx jauv caux dorh jauv oc. Zei jienv haih tengx buatc duqv mengh nyei caux cau fim kouv nyei jauv nyei sic, kouv hnyouv nyei sic oc. Seeking guidance and direction oc. Fasting can be way to seek clarify and discernment in difficult situation. Se mbuo zei ziangh hoc hnangv jiex yie gorngv nor, se gorngv mbuo ndortv gong fai ni, mbuo sin zaangc maaih baengc fai ni, hmuangv doic haiz aqc nyei jauv fai ni, mbuo zei nyei ziangh hoc naaic, mbuo zei jienv mbuo za'gengh oix zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh. Okay, trust God the time when you're fasting, seeking guidance. Meih mbuo zuqc hiuv duqv mbuo zei weic haaix nyungc nyei aqv. Mbuo zuqc hiuv duqv taux mbuo zei weic haaix diuc, zei weic haaix nyungc, weic haaix diuc meih zei. You have to know. Mv zeiz gorngv la'guaih zoux nyei aqv. La'guaih zoux naaic, nothing happen, okay? Mbuo la'guaih zoux naaic, mbuo Tin-Hungh maiv hneiv mbuo, mbuo za'gengh longc nzengc hnyouv oc. Tengx taux lingh wuonh oc. Zei jienv haih tengx duqv sienx nyei mienh hingh jiex seix hnyouv nyei sic, yaac haih tengx gunv duqv ninh mbuo ganh. Strengthening spiritual. Fasting can help believers overcome temptation and strengthen their self-control. Zuqc zei nyei jauv naaic haih tengx duqv mbuo, bun mbuo nyei hnyouv haih suonc njiec, bun mbuo nyei hnyouv haih mau njiec yiem Tin-Hungh wuov bung, bun mbuo haih lorz taux bun mbuo lingh wuonh wuov bung. Se gorngv mbuo lingh wuonh mau haic, mbuo nyei singx maengc mau haic wuov bung naaic, mbuo zuqc zei jienv lorz Tin-Hungh. Sometimes, you know, you walk from the Lord, you don't want to come to church, you don't want to do anything with the Lord. Maybe your spiritual side very weakness, you need to seek God, seek God help. Take the time off to pray with Bible and to know God. Maybe that time can help your spiritual walk. Maaih nzunc baav yie haiz maaih dauh fin-saeng gorngv lorqc, haiz maaih mienh gorngv, nyei fin-saeng mienh gorngv, se gorngv mbuo kungx uix mbuo baamh gen norm sin aqv, mbuo norm sin aqv, junc jienv faaux. Mv baac mbuo lingh wuonh mbuo bung daaih korng jaic naaic. You believe that? Sometimes you want to feed your physical side, but spiritual side is so skinny. Mbuo lingh wuonh wuov bung naaic jaic gorx, mau gorx, yangh jauv kungx ndorpc hnangv. We know that. That's sometimes hnangv se gorngv mbuo kungx oix mingh baamh gen nyei jauv hnangv nor, mbuo lingh wuonh wuov bung naaic za'gengh hei jienv jiex. Mienh muoz-doic aac, mbuo mangc mv buatc, mbuo mangc mv buatc mbuo lingh wuonh, mv baac lingh wuonh naaic mau. Mbuo oix henv mbuo zuqc doqc Ging-Sou, daux gaux caux Ziouv gorngv waac. Nqa'haav laai oc, Tin-Hungh buatc yaac bun zingh nyeic oc. Tin-Hungh buatc nzengc dongh haaix laanh gem jienv zoux nyei sic yaac duqv zingh nyeic. God sees and rewards. God sees all, including those who fast in secret, will reward them openly. Mbuo jangx taux naaiv se setv mueiz waac. Se gorngv mbuo haaix dauh zei jienv weic Tin-Hungh, gem jienv zoux nyei sic, nqa'haav laai naaic Tin-Hungh bun zingh nyeic. Mbuo buatc nyei fai? Naaiv se Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh nyei oix bun taux mbuo sienx Yesu mienh. Mbuo jiex wuov deix, mbuo gunv horpc zei, zei duqv lorqc, yaac mv zeiz aapv meih mbuo, mv baac mbuo ganh oix caux Tin-Hungh jiu tong, mbuo zei duqv nyei oc. Maaih deix zei se weic baengc zingh nyei jauv ninh mbuo zei. Maaih deix zei se weic ninh mbuo buoqc zaangc nyei jauv ninh mbuo zei. See, for those that three reasons, we sometimes we learn, we have, we want to do, we lost, or for the religious purposes, or third thing, maybe for the miracle issues in your health situation, you can fast and ask God to help you. Okay? Se gorngv mbuo haaix nor zoux nor, mbuo haih zoux duqv nor, mbuo sin zaangc haih kuh yiem, mbuo ganh haiz gauh henv. Okay? Amen nyei fai? Amen. Amen. All right. Hnoi mbuo daux gaux weic taux haaix dauh oix zei yiem naaiv mingh. Yie daux gaux weic mbuo. Se gorngv mbuo mv gaengh duqv zei jiex daaih nor, mbuo learn to do it, okay? It's not hard. Only skip one meal a day. That's good. Okay? Nyungc mbuo Okay. Longx lorqc, zei weic fu'jueiv, zei weic haaix dauh longx nyei. Zei duqv ndongc haaix mbuo zei ndongc wuov. Yie mv oix mbuo zei jiex ndaangc daaih nquaqc ganh king mingh. Zoux mv duqv oc. Maaih dauh mienh naaiv, ninh za'gengh hnamv Tin-Hungh, ninh zei gau 30 hnoi liuz, jauv mv haih yangh aqv, jiez sin king mingh, jiez sin king mingh nyei. Za'gengh kouv nyei. Mbuo hiuv nyei aqc nyei jauv, mv baac tov Tin-Hungh tengx jienv oc. Gengh mbuo daux gaux oc, daux gaux, yie daux gaux weic mbuo, daux gaux weic baengc zingh dongh mbuo qiemx zuqc daux gaux nyei wuov deix. Naaiv mbuo daux gaux oc, daux gaux weic mbuo yietc zungv liuz aengx ndaangc.